Sweet victory si considera según el victoria del antes vicealcalde de la ciudad Manix Dalipe na su pelea para el posición de congresista na Distrito 2 este tiempo. Este después que gana él más de 20,000 voto con el incumbent congresista Lilian Nuño na elección ayer. Ya puede alcanzar con Dalipe na su residencia na Tetuan Indiantes aga tahuga con el su hija. Mientras no ipasigun kanila declara el COMELEC quien taman canvas pa aquel tiempo na sangguniang panglungsod. Cuando tan review yo el mga results ketan come in, alegre kita kay yadali ko naton suporta el mga barangays na Distrito 2. Kay kuando prinsipyo kita kampanya, amo gani kel mucho tabla kay el diato mga opponents alyan na congressional fight todo maporsa. So, Elia promete que un grande ventaja este para ayuda con el alcalde Ben Clímaco, quien ganador también na su segundo término, lleva con el progreso na Distrito 2. Chene naman ko sa dali con el Zamboanga City, cheneo uno, and that is si Abla to Aras congressman. That's one term of energetic and active congressman who will really help District 2. Of course, in partnership with the mayor. Manada asigun prioridad, el cosa debe cumplir. Y uno con este amo el continua ayuda a cumplir con el mga proyecto que el deja el congresista Nuño este junio 30. Esperanzao, el trabajaya el mga nuevo elegido oficial desde nacional y local. Y el esperanza del mga votante pilipino, amo el lleva kanila el alivio na vida. Albert Luna, Dateline Zamboanga.